皆さんこんにちは。今日もしっかり声を出して英語の練習を楽しんでいきましょうね。Hey there, friends! Welcome back, everyone! さあ、レッスンに入る前にウォームアップをしましょう。Begin with a beat. 昨日のストーリーに登場したこのフレーズを覚えていますか？ I'm from New York. 私はニューヨークから来ましたという意味ですね。ではこのフレーズをビートに合わせて発音しましょう。まずは私がダイアナとやってみます。 I'm from New York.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  さあ、では今度は皆さんの番ですよ。よく聞いてリズムよくリピートしましょうね。 Here we go. I'm from New York. I'm from New York.I'm from New York. I'm from New York. はい、リズムに乗ってウォームアップができましたね。では今日のレッスンを始めましょう。Lesson 3. 私の名前はジョン・スミスです。Let's start!まずは今日のストーリーを聞きましょう。玄関でシュンタとタマが話していると、荷物を抱えた男性がやってきました。Okay, let's listen to the story. This is John. Hello, my name is John Smith. Oh, you are my dad's friend. That's right.Are you Shunta? Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. さあ、今日のストーリーはどうでしたか？やってきた男性はジョン・スミスという名前で、シュンタのお父さんの友達のようですよ。Words and phrases. 今日のストーリーの中から大切な語句の意味を確認していきましょう。This is... こちらは誰々です。My name is... 私の名前は何々です。My dad's... 私のお父さんの。Friend... 友達。That's right! そうです。その通りです。That's は that is を縮めた形です。Nice to meet you. はじめまして。では今出てきた語句をダイアナとクリスの後に続いてリピートしましょう。意味も思い浮かべながら言いましょうね。This is... My name is... My dad's... Friend. That's right.Nice to meet you. Good job! では、もう一度ストーリーを聞きましょう。今練習した単語やフレーズも確認しながら聞きましょうね。Here comes the story, one more time. This is John. Hello! My name is John Smith. Oh!You are my dad's friend. That's right. Are you Shunta? Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. では、英語とその日本語訳を聞きながら、ストーリーの内容を確認していきましょう。This is John. こちらはジョンでござる。Hello.こんにちは。My name is John Smith. 私の名前はジョン・スミスだ。Oh, you are my dad's friend. ああ、あなたが父のお友達ですね。That's right. その通り。Are you Shunta? 君はシュンタ君かな？ Yes. はい。Nice to meet you. よろしくお願いします。Nice to meet you too. こちらこそよろしく。
はい、ストーリーの内容がわかりましたね。シュンタのセリフの Nice to meet you は、はじめましてという意味ですが、よろしくお願いしますのように、人に初めて会った時の挨拶として使われます。さあ、今日のストーリーには、ジョン・スミスという男性が登場しましたね。John is Shunta's dad's friend. はい。ジョンはシュンタのお父さんの友達ですね。He sounds very friendly and always wears goggles on his head. とてもフレンドリーな人のようですね。彼はいつも頭にゴーグルを乗せているんですよ。役になりきって、Actors Studio。このコーナーでは英語らしくセリフを言うコツをつかんでいきましょう。今日のセリフは Nice to meet you. よろしくお願いします。これはあなたに会えて嬉しいですという意味の挨拶です。Nice と meet を強く長く。そして to と you は弱く短く言うと英語らしいリズムになります。meet と you はつなげて meet you のように言ってみましょう。Nice to meet you。こういう感じになりますね。ではこのセリフをダイアナに続いて言ってみましょう。Nice to meet you。はい、いいですね。では今度はこのセリフをビートに乗せて練習しましょう。ビートに乗せることで英語らしいリズム感が身につきますよ。よく聞いてしっかりついてきてくださいね。 Nice to meet you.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  はい、英語らしいリズムで言うことができましたか？ Let's repeat. Let's repeat.では今日のストーリーのリピート練習をしましょう。今練習したポイントにも気をつけながら読んでいきましょうね。This is John. Hello. My name is John Smith. Oh, you are my dad's friend. That's right.Are you Shunta? Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. はい、しっかり声に出して読むことができましたか？できるを増やそう。 Focus on can do.今週の Can Do は、自分や相手、家族や友達などについて話すことができるです。今日のフレーズは、My name is John Smith. 私の名前はジョン・スミスです。名前を言うときの表現です。My name is の後に自分の名前を入れて言います。いくつか例を見ていきましょう。僕の名前は小倉俊太です。My name is 小倉俊太。はい、My name is に続けて小倉俊太と名前を言っていましたね。そしてもう一つ、拙者の名前は玉左衛門でござる。My name is 玉左衛門。はい、こちらも My name is に続けて名前を言っていましたね。ではそれぞれリピートしましょう。My name is 小倉俊太。My name is Tama Zaimon. ではこの表現を使って練習をしましょう。次の人になりきって名前を言ってみましょう。One. 私の名前はダイアナです。どうぞ。My name is Diana. Two.私の名前は何々です。または僕の名前は何々です。
自分の名前を入れて言ってみてくださいね。どうぞ。はい、言えましたか？クリスの場合は My name is Chris となりますね。ここにも注目。 Tony's bookmark。 Tony's bookmark。 ここでは今日のストーリーの中からもう一つポイントを見ていきましょう。 This is 何々はこれは何々ですという意味ですが、今日のストーリーの玉のセリフ This is John のように人の名前などを入れて言うと、こちらは誰々ですという意味になります。人を紹介するときに使います。例えば、こちらは田中先生ですなら This is Mr. Tanaka。 このように This is に続けて名前を言うことで紹介することができるんですね。そしてもう一つ、こちらは私の担任の先生です。 This is my homeroom teacher。 はい、私の担任の先生はMy homeroom teacher と言います。This is の後に続けて紹介することができるわけですね。では、それぞれの文をリピートしましょう。This is Mr. Tanaka. This is my homeroom teacher. はい、うまくリピートできましたか？This is 誰々を使って人の紹介を英語でしてみてくださいね。Let's write it! さあ、レッスンの仕上げをしましょう。今日のCan Doフレーズをよく聞いて書き取っていきましょうね。紙と筆記用具の用意はいいですか？テキストをお持ちの方はテキストに書いていきましょうね。クリスが3回読んでいる間に書きましょう。どうぞ。My name is John Smith. My name is John Smith. My name is John Smith. はい、どうでしたか？しっかり書くことができましたか？自分で声に出しながら書く練習は毎日していきましょうね。では最後にもう一度ストーリーを聞きましょう。It's your last chance to listen to the story. This is John. Hello! My name is John Smith. Oh, you are my dad's friend. That's right. Are you Shunta? Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too.さあ、今日のレッスンはいかがでしたか？今日は My name is 何々の表現を学びましたね。クリスとダイアナのフルネームは何ですか？ My name is Christopher Wade Nelson。 はい、クリスのフルネームは Christopher Wade Nelson というんですね。 My name is Diana Caroline Garnett。 はい、ダイアナのフルネームはDiana Caroline Garnett というんですね。二人ともミドルネームがあるんですね。 Wade is my father's name. Caroline is my grandmother's name. クリスのミドルネームはお父さんの名前、ダイアナのミドルネームはおばあさんの名前をそれぞれもらっているんですね。ミドルネームは家族の名前から取ることが多いそうですよ。それではまた明日のレッスンでお会いしましょう。 See you next time. Catch you later. Bye!